יום שלישי פרשת אמור י"א אייר תשפ"ג, מיר זענען ממשיך די שיעורים פון אמונה בטחון שיעור קצ. די פריערדיגע שיעור האבן מיר ארומגערעדט אביסל א יסוד, אז ווען א מענטש שטעלט זיך דאווענען, הגם אז ער קומט אריין צו די תפילה פון זיין ווייטאג, פון זיינע רצונות, אז ער וויל אז ס'זאל זיין אזוי, ער בעט זיך ביי די רבונו של עולם אז ס'טוט אים זייער וויי זיין מצב, איז אבער דא א ספעציעלע כח וואס תפילה האט, אז דורך אויב ער גייט אריין אין די מצב פון דאווענען טיפער און טיפער, איז דער תפילה אליינס האט בכח צו איבערקערן די רצון פון א מענטש, און ער זאל אנהייבן שפירן אז ס'איז אים גוט, און ער וויל בעצם וואס דער רבונו של עולם וויל, און איינע פון די וועגן ווי אזוי מ'איז מקיים דעם בטל רצונך מפני רצונו איז דורך תפילה, ווייל א מענטש ווייס אז אויב ער וועט ריכטיג דאווענען וועט די תפילה אים העלפן צו מבטל זיין זיין רצון צו די רצון פון די רבונו של עולם. מיר האבן געזען אז ר' מענדעלע אין פרי הארץ אין פרשת נשא, דא די שטיקל אין פרשת נשא כה תברכו, דארטן רעדט ער ארום די ענין פון חכמתו מרובה ממעשיו, דארטן איז דא א שורה וואס ער דערמאנט דאס, אז עס איז דא א באהאלטענע חיים ביי די מענטשן, א באהאלטענע רצון ביי די מענטשן וואס דאס איז די רצון פון די רבונו של עולם, און בשעת וואס א מענטש איז פועל אין א מעשה מצוה, למשל תפילה, איז דאס איז מגלה דעם רצון וואס איז דא פון אינעווייניג. לאמיר אביסל מער מרחיב זיין כדי מען זאל בעסער קענען דערהערן דעם ווארט אויף למעשה, און ממשיך זיין מיט דעם נאך זאכן וואס מען קען פארשטיין דורך די יסודות. נעכטן אביסעלע גערעדט וועגן דער מושג, ס'איז דא א שטיקל הכשרת אברכים אין דעם אנהויב פון דעם ספר הכשרת אברכים פון די פיאסעצנע, וואס דארטן רעדט ער א זאך וואס איז זייער שטארק משלים דעם שטיקעלע פון ר' מענדעלע אין פרי הארץ. די אין די ספר הכשרת אברכים פרק ב' רעדט ער דארטן אסאך ארום אז א מענטשנ'ס עבודה דארף אים צוברענגען אז ער זאל מגלה זיין זיין נפש וואס איז באהאלטן, ס'איז באהאלטן פון אנדערע און ס'איז באהאלטן פון אים אליינס. א מענטש האט שטארקע כוחות הנפש און בעיקר א געוואלדיגע אור וואס איז דא אין זיין נשמה וואס איז ווי דאס איז ווי א מענטש דרייט זיך אויף די וועלט איז דאס אינעווייניג אין א גוף און וויבאלד עס איז אינעווייניג אין די גוף איז ער מוסתר, דער מענטש קען זיך נישט, ער קען נישט זיך אליינס. מען דארף עס כאפן און דערהערן, אלע ווייסן דאס, ווען מען ווערט עלטער הייבט מען עס אן זען זייער זייער שטארק, רבי ישראל סאלאנטער האט געזאגט, א מענטש קען אפלעבן זיבעציג אכציג יאר און ער ווייסט בכלל נישט ווער ער איז. די עבודה, די הכשרת אברכים ברענגט ארויס אז א מענטש האט א עבודת השם, און די גאנצע עבודת השם איז געבויט געווארן אז דער מענטש זאל אראפנעמען לבושים, כיסויים וואס זענען מסתיר זיין נשמה, ס'באהאלט דאס, און וואס דער מענטש טוט מיט תורה און מצוות איז, אז ער מאכט אז ס'זאל נתגלה ווערן זיין נשמה וואס איז דארטן באהאלטן, און אסאך זאכן פאסירן ווען דאס גייט געשען, אסאך אסאך זאכן גייט פאסירן ווען דאס גייט געשען. רעדט דורך די הכשרת אברכים דארטן, אז די וועג ווי אזוי דאס ארבעט איז, מען איז דאס מדמה צו די רבונו של עולם, די מהלך ווי אזוי דאס ארבעט איז, אז ווען דער נפש איז פועל, ווערט דער נפש נתגלה. דאס הייסט, ווען דער נפש טוט גארנישט, איז דער נפש יעצט אין א מצב וואס איז באהאלטן, דו שפירסט נישט דעם נפש, דו פארשטייסט נישט דיין נפש, דו שפירסט נישט אזוי שטארק אז דו האסט א נשמה, און דו ווייסט אוודאי נישט וואס דיין נשמה דערציילט דיר וואס דו האסט צו טון, ס'איז נעלם ממך. און דאס איז זייער א גרויסע גלות פאר א מענטש ווען ער איז אין אזא מצב. ס'קלאפט זיך אויס אויף זייער אסאך מצבים. איינע פון די אופנים איז אז זיין נשמה וויל עפעס און ער ווייסט נישט וואס. ער האט א ספק וואס ער האט צו טון, זיין נשמה ווייסט, אבער ער קען נישט אנרירן יענעם נשמה וואס ער האט אינעווייניג, איך ווייס נישט וואס צו טון. אדער אנדערע אופנים פון כאב ווי אזוי ס'קלאפט זיך ארויס, וואו ס'איז דא מצבים וואס ער גייט דורך, און ס'איז דא די וועג די מהלך ווי אזוי ער איז דאס תופס, און זיין און און ס'איז דא א טעות דארטן, זיין נשמה ווייסט ווי אזוי מ'דארף אפלערנען דעם מצב, זיין נשמה פארשטייט וואס טוט זיך דא, אבער ער איז נישט מצליח צו קענען ארויסברענגען אז זיין קאפ זאל עס קענען פארשטיין מיט ווערטער, אז ער זאל עס מרגיש זיין, אה, דאס איז וואס איך שפיר. זיין נפש איז יעצט באהאלטן. אזוי קומט דער מענטש אויף די וועלט, יעדער מענטש אזוי. יעדער מענטש וואס דרייט זיך אויף די וועלט סתם אזוי, איז דאס זיין מציאות. ס'איז דא א נשמה אינעווייניג וואס האט א ליכטיגקייט, א נשמה וואס פארשטייט, וואס שפירט, וואס איז אים גוט, אבער עס איז ארומגענומען מיט אזויפיל כיסויים אז דו דו ביסט נישט מקושר מיט דעם. וואס דארף מען טון כדי אז ס'זאל געשען? די תירוץ איז אז ווען דער נפש איז פועל, דעמאלטס צוביסלעך ביסטו מגלה דיין נפש. זיין לשון דארטן אין דעם ספר איז אז די נפש פון א מענטשן מתגלה לו רק בשעה שפועלת. ווען ס'ארבעט צוביסלעך, דעמאלטס נעמסטו אים ארויס. דו נעמסט אים ארויס פון זיין שלאף. דו נעמסט אים ארויס פון זיין באהאלטנקייט, פון זיין פון זיין נעלמ'דיגע מצב וואס ער געפינט זיך. און ווען די נפש ווערט נתגלה, דעמאלטס ווערט א מורא'דיגע אור ביי די מענטשן, באלד גייען מיר רעדן מער וועגן דעם אור, אבער יעצט ווילן מיר רעדן דעם ערשטן שלב צו קענען פארשטיין דעם נקודה אויף א זייער א פראקטישע פשוט'ע שפראך, נאכדעם וועלן מיר רעדן וואס פאסירט. אבער לאמיר רעדן, אסאך מאל איז דא א מענטש וואס איז זייער פארווייטיגט, זעסט אז ער איז זייער זייער פארווייטיגט, ער איז פארווייטיגט אויף א מענטש, לאמיר זאגן בין אדם לחבירו, האט זייער זייער שטארקע טענות, אדער האט טענות אויף א קהילה, זיין קהילה, זיי טענות אויף די משפחה, טענות אויף די ארבעט, אויף זיין באלעבאס, ער האט באמת טענות, ער איז זייער זייער פארווייטיגט, ער איז זייער שטארק נפגע געווארן. ער דרייט זיך ארום און מען זעט, און א קלוגער ידיד וכדומה, מען גייט צו צו אים, למה פניך רעות היום, פארוואס? זאג מיר, וואס טוט דיר וויי? נע, עס איז בסדר. ער וויל נישט רעדן. ס'איז בעסער, וואס דארף מען רעדן? ס'גייט דורך נאך א טאג, ס'איז נישט גוט מיט אים. ס'איז נישט כתמול שלשום. רעד, זאג, אפשר קען איך דיר העלפן. תיכף לפי שתשיחנה, רעד עפעס. נע, וואס דארף מען רעדן? לאמיר שוין זאגן דער מענטש האט זיך אוועקגעזעצט מיט יענעם און ער קלייבט זיינע ווערטער ער זאל יא זאגן ער זאל נישט זאגן. ער ווייס אליין נישט. דאס איז די עיקר גרויסע פראבלעם. ער איז נישט קלאר ביי זיך וואס פונקט טוט אים וויי, ער איז זייער זייער פארווייטיגט. אבער לאמיר שוין זאגן ער זעצט זיך אוועק מיט איינעם, איז זייער אסאך מאל דא וואס ער הייבט אן רעדן ער שטעלט אפ ער שטעלט אפ אינמיטן. אה נע וואס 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 איז משנה נו געגאנגען ווייטער וואס נאך? ס'איז דא ס'איז דא ווערטער און שפראכן וואס מען נוצט כדי צו מודיע זיין אז כ'ווייס נישט וואס צו זאגן, עס איז מיר צו שווער צו רעדן, מען גיבט אזא זאג איינע פון די סארט ווערטער, איז דא מענטשן וואס זיי נוצן די ווארט כאילו, ס'איז דא מענטשן וואס זיי זאגן כ'ווייס וואס דארטן, אין ענגליש איז דא א ווארט וואס מענטשן, וואטעווער, שוין, עפעס א מין ווארט, עפעס א מין זאך, שוין, דא דא שטעלט פה, דא שטעלט מען אפ, איך גיי נישט, איך זאג נישט ארויס, ס'איז מיר צו שווער ארויסצוברענגען. ווילאנג ער ברענגט עס נישט ארויס, איז ער אינעם ווייטאג. אויב אבער וועט ער אנהייבן רעדן, וועט עס אים גרינגער ווערן, עס וועט אראפגיין א שטיין פון הארץ. אבער הערט גוט די המשך, ווען א מענטש זאגט, איך וועל דיר זאגן די אמת, איך וויל רעדן, אבער איך האב נישט קיין מושג, איך ווייס נישט וואס, איך ווייס נישט, נישט אינטערעסירט. דו זעסט אז עפעס טוט יענעם וויי, און יענער אליינס ווייסט באמת נישט וואס דאס איז. ס'איז זייער מצוי צו ווען מ'ארבעט מיט יונגע, וואס טוט דיר וויי? נו וואס באדערט? נו באמת? ער ווייסט נישט וואס צו זאגן, וואס מוטשעסטו מיר? איך האב נישט קיין מושג! קענען זיך נישט העלפן. אבער ווען די נפש הייבט אן פועל זיין, הייב אן רעדן, הייב אן זאגן וואס איז געווען, וואס עס פאסירט איז אז דו שלעפסט ארויס פון אים אז זיין נפש זאל פועל זיין, נאך אביסל, נאך, רעד, רעד, וועט ארויסקומען, אה! אינמיטן וועט ער זאגן, כ'מיין, אדער כ'מיין איך האב עס אנגערירט יעצט. אסאך מאל איז ער גערעכט, אסאך מאל איז ער שוין געווען נאנט, האט נאך נאכנישט אנגערירט באמת. עס נעמט אמאל א צווייטע פגישה, א דריטע פגישה. נאכדעם, ווייל ער רעדט, און ער רירט עס אן פון די זייט, און ער רירט עס אן פון די אנדערע זייט, און פון אלע זייטן, די נפש וואס דו הייבסט אים אן שלעפן, ס'איז אזוי ווי וואסער, דו הייבסט אן ציען, איז די נפש הייבט אן זיך עפענען. ווען ס'עפנט זיך מער און מער, קען ארויסקומען דעם אמת. און ווען די אמת קומט ארויס איז עס נתגלה געווארן. נאך פאר עפעס איז געשען איז ער איז ער שוין דריי פערטל געהאלפן. אבער ער האט אפילו נישט געוואוסט וואס דאס איז. ווען מען וויל עפעס מסביר זיין, א שטיקעלע גמרא, אדער עפעס א זאך וואס קומט פאר, דו ווייסט אז ס'פעלט דיר עפעס, אבער די וועג ווי אזוי מען קומט צו צו א הסברה איז, הייב עס אן מסביר זיין. רעד! מענטשן זענען דא וואס זענען פארטראכט און זיי גייען הין און צוריק, ער איז פאר'מוח'ט. דו וועסט נישט מצליח זיין אזוי שטארק, הגם עס איז א משהו ווייל דו די נפש איז פועל אביסל, אבער עס איז נאך אלץ נעלם. שרייב אראפ! עס איז דא מענטשן וואס זיי הייב אן שרייבן, הייב אן רעדן, הייב אן שרייבן, ווען דו ציסט דעם נפש צו פועל זיין, ביסטו מגלה דעם נפש וואס איז באהאלטן דארטן, דער חלק וואס דו טאקע ביסט נישט מצליח צו צו אנכאפן, און ווען דו כאפסט עס אן, איז דעמאלטס ציסטו מער און מער פון דעם, און דעמאלטס ווערט די נפש נתגלה. און דעמאלטס, א מענטש עפנט די אויגן אויף אזא, ער ממש, ער עפנט די אויגן. מען פרעגט אסאך מאל א מענטשן, איך וועל דיר געבן וואס דו ווילסט, עד חצי המלכות, זאג אבער וואס דו ווילסט. איך ווייס נישט. מען בעט א קינד, איך וועל דיר געבן א מתנה, זאג מיר, איך ווייס נישט. אבער אויב מען איז מצליח, אנהייבן על דא ועל הא, אסאך מאל ס'איז אזוי בהסתר, דארף מען אנהייבן פארברענגען פון אנדערע זאכן, און מען דארף אנהייבן, ווייל אויב דו ביסט אים מלחיץ ער זאל אנהייבן רעדן, ווערט ער נאך מער פארמאכט. אבער די כלל אז א נפש וואס איז פועל הייבט זיך אן מגלה ווערן, איז א כלל וואס מען זעט זייער זייער אסאך. ווען די נפש איז שטיל, האט ער האט נישט די כלים זיך צו נתגלה ווערן, ער הייבט אן רעדן. ער הייבט אן ארויסגיין פון אינעווייניג צו אינדרויסן, וועט עס ארויסציען גאר באהאלטענע זאכן וואס ער האט נישט געהאט קיין וועג עס אנצוכאפן. דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די מהלך, ס'הייבט זיך אן אויף א גשמיות'דיגע צורה, אבער ס'עפנט אויף א נשמה, נישט נאר א נפש. ס'איז שובתי אליך ותרפאני, ס'איז מרפא, ס'איז מרפא א מענטשן, אויך זיין נפש, אבער די תכלית איז אז ס'איז מרפא די נשמה פון א מענטשן, ס'איז נישט נאר עפעס א א פסיכאלאגישע מושג, ס'איז א מושג וואס הייבט זיך אן ביי די נפש, אבער די עיקר איז אז ס'ענדיגט זיך ביי די נשמה. די נשמה פון א מענטשן, א מענטש שפירט עס נישט, א מענטש ווייסט נישט פונקט וואס ער וויל, ער ווייסט אז ער איז פארווייטיגט, ער ווייסט אז ס'וואלט געדארפט זיין אזוי אבער ער איז, ס'איז דא בושה, ס'איז דא וואס דער מענטש איז צובראכן, ס'איז דא א זאך וואס ער האט געהאט א ציפייה, ער האט געהאפט און געווארט און ס'איז געשען, ער האט אזויפיל הרגשים און אזויפיל רצונות, ווען א מענטש הייבט אן רעדן, רעד, ברענג ארויס, זאג, הייב, מאכסטו יעצט א פעולה וואס דער אייבערשטער האט דיר געהייסן דאס טון, און דו ציסט דיין נפש. יעצט ווען דו רעדסט צו די רבונו של עולם, עס ווערט אזא ורב מ אזא הין און צוריק, ס'ווערט א שייכות, דו רעדסט, כדבר איש אל רעהו, די לשון פון די רמחל, כדבר איש אל רעהו, איז די הארת פנים, ווען דו שפירסט אז דער רבונו של עולם הערט דיר, ברענגט עס דיר זאלסט מער רעדן. ווען דו זעסט, אפילו דו זעסט עס נישט גשמיות'דיג, אז דער רבונו של עולם שפירט מיט מיט דיין צער, ברענגט עס דיר, ס'עפנט דיר זאלסט רעדן מער. דער זאך איז מגלה די נפש פון א מענטש. און ווען א מענטש איז מגלה זיין נפש, זאגט אונז די ר' מענדעלע זאגט אונז די הכשרת אברכים, וואס עס גייט ארויסקומען איז די טיפע רצון וואס דו האסט אינעווייניג. וואס מער דו וועסט דאס טון וועט עס ארויסברענגען די חיים וואס ליגט אונטער דעם. די טיפע רצון וואס דו האסט אינעווייניג איז זייער נאנט צו וואס דער רבונו של עולם וויל. ווייל דיין נשמה קומט פון דארט, די נשמה וויל קירבה, דיין נשמה וויל שפירן מוצלח, און דיין נשמה וועט נאר שפירן מוצלח ווען ס'איז נאנט צו די רבונו של עולם, און וואס מער דו וועסט רעדן צו די רבונו של עולם, און דו וועסט מתפלל זיין, מיט דיין שפראך, מיט דיינע אייגענע ווערטער, מיט זאגן תהלים און דו פארשטייסט וואס דו זאגסט, און דוד המלך רעדט דאך אויף אזא סארט אופן צו די רבונו של עולם, שפעטער וועסטו עס קענען טון אין א פשוט'ע שמונה עשרה, וואס מער א מענטש טוט אזא סארט זאך, נעמט ער ארויס זיין נשמה פון א גלות, און ווען דו נעמסט אים ארויס פון די גלות, ברענגסטו דעם דעם נשמה אז ער זאל ווערן נגאל, דו ברענגסט אים לידי א מצב פון גאולה, דו ברענגסט אים, און וואס פאסירט ווען דו ברענגסט אים לידי גאולה? ווען דו נעמסט אים ארויס פון דעם כיסוי, איז ער נישט אין קיין תפיסה. ווען ער איז נישט אין קיין תפיסה, שפירסטו ס'ווערט נתגלה לחוץ וואס דאס מיינט צו דיין גוף, דו זאלסט עס קענען פארשטיין און שפירן וואס דיין נשמה וויל. דאס איז די מהלך ווי אזוי תפילה ארבעט. תפילה איז א וועג ווי אזוי זיך דורכצורעדן מיט רבונו של עולם, וואס דאס זאל צוביסלעך צוביסלעך, נישט זאלסט זיך אויסגעבן נאר. נאר ווען דו מאכסט אז דיין נפש זאל פועל זיין, מאכסטו אז ס'זאל נתגלה ווערן, אז דו ווייסט און דו פארשטייסט און דו גלייבסט אז וואס דארף נתגלה ווערן, דער רצון הפנימי וואס מיין נשמה האט, ווען דאס וועט פאסירן וועט עס זיך שפירן אזוי געוואלדיג, ווייל דו וועסט שפירן באמת אז ס'איז דיר גוט מיטן זיין נאנט צו די רבונו של עולם. ס'איז דא א גמרא אין מסכת סוטה, די גמרא זאגט דארטן אז ביי די קריעת ים סוף וואס איז געשען איז, אז נישט נאר שפחה על הים האט געזונגען, נאר תינוק, יונק, א קינד וואס האט געהאלטן אינמיטן זייגן פון די מאמע, האט אפגעלאזט און האט געזונגען שירה און האט געזונגען צו די רבונו של עולם. די זעלבע זאך זאגט דארטן די גמרא לגבי א קינד לאמיר זאגן וואס איז צוויי יאר אלט, עולל, ס'איז דא עולל ויונק, מפי עוללים ויונקים יסדת עוז, זאגט דארטן די גמרא אז. עולל מוטל על ברכי אמו, ותינוק יונק משדי אמו, כיוון שראו את השכינה, עולל הגביה צווארו, ותינוק שמע דד מפיו, ואמר זה קלי ואנוהו. אזוי זאגט די הייליגע גמרא. זאגט די מהר"ל, וואס איז די דערהער פון דער זאך? די דערהער פון דעם איז, אז א מענטש ווערט נמשך צו די זאך, ער וויל גאר שטארק די זאך וואס דאס גיט אים זיין חיות. פאר דעם דער קינד אפילו ער איז איין טאג אלט, א שעה אלט, ער גייט צו די מאמע, ווייל ער ווייסט אז פון דא באקומט ער זיין חיות, ס'מאכט אים שפירן בעסער, ס'מאכט אים זאט, ער קען עס נישט מסביר זיין אז ס'מאכט אים זאט, ער ווייסט אבער פון דא באקום איך חיים, פון דא לעב איך. און מ'קען עס בויען, ס'איז א מציאות, גיי קוק, וועסטו זען, א פיצל קינד האט נישט קיין שום אותיות אין זיין מח, אבער דער נפש שפירט אז ס'גייט צו וואו ס'באקומט חיים. זאגט ער, ווען אידן זענען געווען אויף די ים, איז די נשמות זענען געווארן אזוי שטארק נגאל, אז דער קינד האט פארשטאנען. נישט פון דא נעם איך מיין חיות, אפגעלאזט און געגאנגען צו די רבונו של עולם אליין. ער זאגט, ער זאגט אזוי, ער איז געגאנגען צו די פלאץ וואס איך שפיר אז פון דא נעם איך מיין חיות. דאס איז א גמרא, א מהר"ל וואס איז מסביר וואס איז די מציאות פון גאולת הנפש. דאס, דער פינטל איז די מציאות פון גאולת הנפש. דער מענטש איז יעצט אין א מצב וואס זיין ער איז נאך אביסל אין א תפיסה, איז דעמאלטס זאגט ער, איך מיין אז איך דארף האבן חיים אזוי. אייבערשטער איך קען האבן חיים אויף אזא מין אופן? אויב ער וועט ווערן נגאל, וואס דאס איז איינע פון די יסודות פון תפילה, אז ס'איז גואל דעם נפש, אזוי ווי מיר האבן יעצט אנהייב שיעור גערעדט פון הכשרת אברכים, ס'איז מגלה דיין נפש, איז וואס ווען א מענטש ווערט נגאל, וואס דער מענטש זאגט אינמיטן איז, ער לאזט אפ, און ער זאגט אייבערשטער איך וויל דיר, איך וויל איך וויל דיר האבן, ווייל ער שפירט אזוי שטארק דער אמת, האט אראפגענומען די אלע כיסויים, ער שפירט פון דא נעם איך מיין חיים, איך דארף שוין נישט דאס, איך דארף עס שוין נישט האבן, איך נעם חיים פון די רבונו של עולם אליין. וואס איז אינטערסאנט איז, אז ס'איז דאך דא נאך א גמרא, די גמרא זאגט אז וואס איז טייטש ואנוהו? די גמרא זאגט אז א מענטש זאגט איך וויל זיין דומה צו די רבונו של עולם, מה הוא רחום אף אתה רחום, מה הוא חנון, מ'לערנט עס ארויס פון ואנוהו, ווען אידן זענען נגאל געווארן, ווען אידן זענען געווארן אויסגעלייזט, די תוצאה פון זיין אויסגעלייזט איז, איך וויל וואס דו ווילסט. דאס האבן זיי געזאגט. ווען א מענטש איז צובראכן, איז ער איז צוקריגט מיט יענעמ'ס רצון. א קינד, ער איז פופצן, ער איז זעכצן, איך ווייס דא, דער טאטע וויל אזוי, ער וויל נישט. די מאמע וויל אזוי, איך האלט נישט ביי דערביי. ער איז אין א גלות, וואס וויל מען? מען וויל, מען זאגט פאר א קליין קינד פון פינף יאר, עס עפעס, וועסט זיין הונגעריג שפעטער. ניין. גיי זיך אפרוען, דו וועסט זיין אזוי פארמאטערט, דו, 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 ניין. ער איז אין גלות. אבער ווען, וואס פאסירט ווען ער ווערט אביסל עלטער? אמאל דאס ביי די דרייסיג, אמאל ביי די 38, אמאל ביי די 42. ער וויל שוין יא וואס. ואנוהו. ווען א מענטש ווערט נגאל, וויל ער וואס זיין טאטע וויל. פאר דעם, איך זאג עס במאמר המוסגר, פאר דעם איז דא אסאך מאל, אויב מען וואלט גערעדט וועגן פרישע כלות וואס האבן חתונה, איך זאג עס ווייל ס'איז א מציאות פון לעבן, מען דארף וויסן, מען דארף עס וויסן. און ס'איז דא א ווייטאג, ס'איז א מורא'דיגע ווייטאג, אז די טאכטער וויל נישט גיין אנגעטון פונקט ווי די מאמע. און ס'איז ארויפגעגאנגען א דרגה, אין צניעות איז ארויפגעגאנגען א דרגה, ס'איז א סוגיא מיט אסאך אסאך סעיפים, אלע חבר'טעס אהין אהער, ווילאנג דער מענטש איז נאך דארטן, איז ער די אייגענע רצון, ער וויל נישט, ס'איז א גאנצע קאנפליקט וואס איז דא, מ'איז זיך מתפשר, ס'איז ווייטאג פון די זייט, ווייטאג פון די צווייטע זייט, אבער מ'זעט טויזענטער, זיי ווערן אביסעלע עלטער, אביסעלע מער געזעצט, און גייען צוריק צו וואס די מאמע איז געגאנגען. ווען זיי זענען געווען דער גיל האבן זיי נישט געקענט, נישט געקענט, ס'איז געווען א לחץ פון די חבר'טעס, זיי האבן נישט געקענט. אבער ברגע זיי זענען זיך בארואיגט, ס'איז איבערגעגאנגען אפאר יאר, גוט, א גוטע נשמה, באמת א פיינע קינד, נאר וואס, ס'איז געווען צו שווער, איך קען נישט, איך קען נישט זיין אנדערש. נאכדעם ווען דער מענטש ווערט נגאל, ס'איז דא אזא אזא טאג וואס ס'פאסירט, אזא חודש וואס ער האט זיך געזעצט, זיך זיך אוועקגעשטעלט, יא, און געביטן צוריק געגאנגען נארמאל, אויב ס'איז ווי זאגט מען, אזויפיל מאל, ס'קומט צוריק, מענטשן קומען צוריק, זיי זיי הייבן אן, ס'איז, איך האב עס געזאגט ביי די ביי די ווייבער שול, ביי די מענער שול נישט נישט צופיל אנדערש, גיב אנדערש די דוגמא, ווען דער מענטש איז בעצם א געזעצטער מענטש, נאר נאך אביסעלע אין די גלות, איז אים צו שווער יעצט אין די ווען ער איז נאך יונג, אז ער זאל זיין אזוי פארכניאו, ווען ער ווערט אביסל, ער גייט ארויס פון זיין גלות, ער האט זיך געטראפן, ס'איז א חלק פון די תהליך פון אנדערע חלקים פון זיין לעבן, זייער אסאך מאל קומט עס צוזאמען מיט בין אדם לחבירו וואס ער האט מיט אנדערע מענטשן, ער האט זיך געטראפן, ווען דו האסט זיך געטראפן, ווען דו ביסט נגאל געווארן, דעמאלטס ואנוהו, דעמאלטס האסטו ליב וואס דיין מאמע וויל, וואס דיין טאטע וויל, וואס דער רבונו של עולם וויל. דו קענסט עס ארויס, ס'איז געווען אינעווייניג דארט, האסט נישט מצליח געווען צו עס צו עס אויף למעשה. ס'איז איינע פון טויזענטער דוגמאות. עס איז, דאס איז א ווארט פון, עס איז איינע פון די, פון די, רבי יששכר דוב פון בעלז האט עס געזאגט. דער פריערדיגער בעלזער רב האט עס געזאגט. אז אז יוסף הצדיק ווען ער איז געווען ביי אין אין מצרים, איך זאג א ווארט די פריערדיגע בעלזער רב איז יוסף הצדיק געווען מסלסל בשערו, ער איז געווען מסלסל בשערו איז ער האט נישט געגאנגען מיט די מהלך פון יעקב אבינו, יעקב אבינו ער זאגט דארט איז געגאנגען מיט די אלטע לבוש. איך האב עס נישט געזען מיט די ווערטער, איך האב געהערט איבערזאגן מיט די ווערטער, יעקב אבינו איז געגאנגען אזוי פארצייטיש מיט קאלטענעס אין בארד, אזא פארקנאקטע בארד אזא, און יוסף הצדיק איז געגאנגען מסלסל בשערו, געגאנגען אין א אנדערע אנדערע בחינה אזא. האט דער רבי ישכר דוב פון בעלז געזאגט, ווען ס'איז געווען די נסיון פון אשת פוטיפר, און ער איז אריין אין אזא מצב פון א נסיון, זאגט די גמרא דארטן, נראה לו דמות דיוקנו של אביו. האט ער געטייטשט נראה לו מלשון יעצט איז אים שוין געפאלן זיין טאטנ'ס מהלך, זיין דמות דיוקנו ווי זיין טאטע קוקט אויס. און ער האט געזען, אה, ער האט געכאפט, ס'איז נישט כדאי, ס'איז נישט גוט, ס'ברענגט נישט קיין גוטע זאכן. ס'ברענגט ארויס דעם נקודה, ס'איז אמאל מ'איז קלוגער מ'איז אלעס, אבער נאכדעם ווען מ'איז נגאל וויל מען אויך וואס וואס מ'האט מיר געזאגט און איך בין נישט געווען גרייט דעמאלטס צו עס הערן. דער תהליך גייט דורך יעדער מענטש, יעדער מענטש פון וואס דער רבונו של עולם טוט מיט אים. די זעלבע זאך וואס דער טאטע קריגט זיך מיט זיין זון, ער ענדיגט זיך קריגן מיט זיין בחור, גייט ער אריין אין שול און ער איז יעצט די בחור. ער רעדט יעצט מיט די רבונו של עולם די זעלבע וועג וואס זיין בחור האט גערעדט מיט אים, זעלבע זאך, ממש די זעלבע זאך. ער זאגט יא, אבער אלע גייען אזוי. ממש אזעלכע סארט שפראך, איך ווייס, איך ווייס, יא איך גלייב אלעס אבער ס'איז מיר צו שווער, אבער איך בעט דיר. אקעי. אבער זאלסט פארשטיין אז תפילה דארף ארויסברענגען אז ס'זאל גואל זיין דיין נפש, און ווען דו ביסט, ווען דו רעדסט כאטש, ווען דו ביסט, זיי נישט, זיי נישט איינער וואס דו ווילסט נאר זאגן דיין דעה און נישט הערן, זעץ זיך אוועק ביי א אסיפה מיט די רבונו של עולם, דו קענסט ארויסברענגען וואס דו זאגסט, אבער ברענג ארויס דיין חלק אויפן טיש, און יעצט הער זיך איין וואס די רבונו של עולם זאגט, און אזוי קומט מען צו צו דעם אמת, און דער מענטש הייבט אן צוביסלעך צוביסלעך ווען דער נפש איז פועל, אויב דו לאזט עס ווייטער פועל זיין, צוביסלעך דו מאכסט זיך אליינס אז זאלסט באקומען א גאולת הנפש, דאס איז וואס דו טוסט ווען דו דאווענסט און דו ברענגסט ארויס דיינע הרגשים וואס דו שפירסט כלפי די רבונו של עולם. איינע פון די שטארקסטע מימרות וואס קען געזאגט ווערן ביי א ויכוח צווישן צוויי מענטשן וואס מאכן שלום, אדער יעדע סארט שלום בית וואס ביידע מענטשן זענען רעדן צו די זאך, ביידע מענטשן ווילן גוט, נאר ס'איז געווען א שטיקל אי הבנה. וועלכע פאר ווערטער איז די פאר ווערטער וואס ברענגט אמת'ע שלום? שלום הייסט אז ביידע פארשטייען זיך. איך פארשטיי דיר, דו פארשטייסט מיר, ס'איז ארויסגעגאנגען די גאנצע מחיצה. ווייסט וועלכע פאר ווערטער? ווען א מענטש קען ארויסזאגן פון מויל אזוי, איך בין נישט גערעכט, איך האב עס נישט געדארפט טון, איך זאג דיר קלאר, אבער איך וויל נאר ארויסברענגען וואס איך שפיר, איך קען ארויסברענגען וואס איך שפיר, וואס איך פיל. ווען דו קענסט דאס זאגן, ווען ביידע צדדים קענען דאס זאגן, איז דעמאלטס ווערט שלום. יעדער איינער גייט אוועק דארטן מאהבה ואחווה ורעות. וואס איז די דערהער פון דעם? די דערהער פון דעם איז אזוי, לאמיר זאגן מען רעדט בין אדם לחבירו, בין אדם לחבירו פשט איז אזוי, דו ביסט, האסט נישט געכאפט וואס דו האסט געזאגט, דו האסט אפילו נישט געהערט, דו ביסט געגאנגען ווייטער, דו האסט נישט געכאפט וואס דו האסט געטון, ווייל דו ביסט געווען אזוי פאריאגט, דו האסט ממש נישט געמיינט ווייל דו האסט א אנדערע סארט תכונת הנפש וכו' וכו' וכו', אבער איך קען דיר נאר, איך קען דיר נאר מסביר זיין וואס האט דאס געמיינט פאר מיר דאס האט עס געטון. יעצט, איך האב צוריק געענטפערט, ווייל איך האב א חסרון, איך האב צוריק געענטפערט. איך איך בין בכעס, איך האב עס נישט געדארפט טון, כך וכך. אבער איך וויל נאר ארויסברענגען וואס איך האב געפילט דעמאלטס ווען איך בין געווען אזוי שטארק נפגע. איך האב געשפירט אז עולמי חרב עלי. ווען א מענטש קען האנדלען אזא סארט שפראך, קען דער מענטש זען צוויי זאכן אין די זעלבע צייט און ער פארשטייט אז עס איז נישט קיין סתירה. און דאס איז דער סוד פון שלום. און דאס מאכט שלום בינינו לאבינו שבשמים. וועלכע צוויי זאכן דארף א מענטש קענען האנדלען אין די זעלבע צייט? אין די זעלבע צייט דארפסטו קענען האבן ביידע זאכן, דו דארפסט קענען זיין אמת און ארויסברענגען קלאר וואס דו שפירסט און פארוואס דו ביסט אזוי פארווייטיגט, און ס'איז נישט קיין סתירה מיט דעם צו טעכניש איז יענער גערעכט, ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, דאס וואס דו שפירסט און דאס וואס דו ביסט נישט גערעכט איז נישט קיין סתירה, דאס וואס דו שפירסט איז ריכטיג, און דאס וואס איז געשען כך וכך וואלט געדארפט זיין אנדערש. ווען א מענטש קען זען ביידע זאכן אויף איין מאל, זעט ער נישט קיין צורך צו זיין גערעכט. ס'פאלט אוועק די צורך צו זיין גערעכט. און דעמאלטס ווערט ער נגאל. ווען א מענטש קען נישט זען ביידע זאכן אויף איין מאל ווייל ער שפירט, אויב בין איך נישט גערעכט, דאס מיינט אז איך טאר נישט שפירן אזוי. דאס מיינט אז איך בין אפגעפרעגט. דאס מיינט אז איך בין א אז איך בין א גארנישט. איז אויב אזוי מוז איך זיך קריגן צו זיין דער גערעכטער. איז דעמאלטס קענסטו נישט קענסטו נישט מאכן סדר, דו קענסט נישט פאררעכטן עפעס וואס איז דא ביי דיר אין הארץ. א מענטש דארף קענען זאגן עס איז נישט קיין סתירה, ביידע זאכן זענען אמת. ס'איז אמת אז איך שפיר אזוי און אזוי. און ס'איז אמת אז ס'דארף זיין אנדערש, אבער וואס זאל איך טון, דאס איז דער אמת, אזוי שפיר איך. איך בין אין א מורא'דיגע קלעם. ווער לערנט אונז אויס דער זאך אז מ'דארף קענען האנדלען ביידע זאכן אויף איין מאל, און דאס וואס מאכט שלום צווישן מענטשן מאכט שלום צווישן דעם מענטש מיט די רבונו של עולם? דוד המלך. דוד המלך האט אונז אויסגעלערנט דאס קענען ביידע זאכן זאגן אין איין מאל. ווייל יעדע קאפיטל תהילים איז געבויט פון צוויי פארקערטע זאכן. גאנץ תהילים איז פופציג פראצענט וואס ער ברענגט ארויס זיין ווייטאג, פארלארן, איך בין מבוזה, איך בין נאכגעלאפן, איך בין פול מיט חטאים, אין שלם בעצמי מפני חטאתי, אין בשמים בבשרי, נפקותי ונדכאתי עד מאוד, איך בין צובראכן, פון אלע מובנים וואס צובראכן מיינט, מיין נפש איז צושטיקלט, מיין נשמה איז נפגם, מיין גוף איז איינגעבויגן, איך לויף אוועק, איך האב גארנישט, איך שפיר אז אלע האבן מיר אפגעלאזט, איך בין געבליבן איינער אליין. אויב דו קענסט שפירן אז דאס איז נישט קיין סתירה מיט דעם אז דער רבונו של עולם איז א טוב ומטיב לכל, איך מעג אויך זאגן אפילו דער אייבערשטער איז א טוב ומטיב לכל. ברכי נפשי את השם, הסולח לכל עוונוכי, הרופא לכל תחלואיכי, הגואל משחת אויביך, המטריחי חסד ורחמים, המשביע בטוב ידיך. דער רבונו של עולם איז די בעסטע אייבערשטער וואס קען זיין. ווען דו קענסט פארשטיין אז ביידע זאכן קענען זיין אמת אין די זעלבע צייט, דו ווייסט וואס פאסירט דעמאלטס? דעמאלטס וואס פאסירט איז אז צוביסלעך וועט דער אור אריינגיין אין די פלאץ וואו דארטן איז דא חיסרון, אבער די, די, איך וועל עס מסביר זיין בעסער אין א מינוט, אבער די, די, די וועג ווי אזוי דאס פאסירט איז ווען א מענטש קען אין די זעלבע צייט פארשטיין, איך, איך בין זיכער דער רבונו של עולם איז גערעכט, איך זאג עס ארויס, אייבערשטער דו ביסט גערעכט, דו, אלץ וואס דו טוסט איז גוט, אלץ וואס דו טוסט איז די בעסטע זאך וואס קען זיין. אבער איך שפיר איך קען נישט. איך, אבער זאג נישט נאר איך קען נישט, זאג פארוואס. איך שפיר איך האב בזיונות פון די גאס. איך שפיר איך האב אזוי שטארק געוואלט און כ'האב נישט מצליח געווען. איך שפיר אז אויב איך האב נישט דאס, וואס האב איך? איך האב דאך גארנישט. ווען א מענטש קען פארשטיין אז איך מעג זאגן, איך ברענג ביידע זאכן צו די טיש. איך ברענג צו דער טיש דאס וואס איך שפיר, און איך ברענג אויך צו די טיש דאס וואס עס שטייט אין די תורה. דאס וואס דער רבונו של עולם איז גוט, וואס איך ווייס, אבער איך שפיר עס נישט, וואס טוט דער מענטש דעמאלטס? דעמאלטס וואס דער מענטש דעמאלטס טוט איז, ער שלעפט ארויס דאס וואס זיין נשמה ווייסט פון אינעווייניג, און דאס וואס זיין נשמה שפירט פון אינדרויסן. ער שלעפט עס ארויס, איך ווייס אז ס'איז אמת, אבער איך שפיר עס נישט אייבערשטער, אייבערשטער העלף מיר איך זאל עס שפירן, ווייל איך בין יעצט זייער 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 צובראכן. איך האב נישט גארנישט, איך בין פאר'חובות'ט, איך בין עבירות, איך בין דעם און יעדער מענטש מיט זיין גיל, איך בין אזוי אלט און איך האב נישט וואס, איך וואלט געדארפט אזויפיל מער. דער מענטש ווען דו קענסט דאס זאגן די גאנצע מעשה, און תוך כדי קענסטו זאגן און למעשה, אזוי וויל דער רבונו של עולם, דער אייבערשטער קען מיר העלפן. ווען דו זאגסט ביידע חלקים פון די מעשה, דאס רופט זיך אן, די ערשטע חלק פון שיעור איז געווען אז דאס איז מגלה דיין נפש, לאמיר דאס אבער נעמען די צווייטע וועג פון עס אנרופן האט מען געזאגט דאס איז ברענגען שלום, ווייל שלום מיינט ווען דו קענסט אין די זעלבע צייט פארשטיין ער איז גערעכט, מ'וועט שוין קומען צו די דריטע חלק, אבער די צווייטע וועג פון שיעור וואס מ'וויל ארויסברענגען איז אז וואס א מענטש זוכט ביי תפילה איז אז ער זאל אנקומען צו שלום, שלום מיט זיך, די שלום צווישן די אלע זאכן וואס זיי וואס זיי מאכן אים משוגע. מען זאל עס קענען ארויסברענגען, עס זאל ארויסציען פון אינעווייניג און ס'זאל זיין שלום. שלום איז ווען א מענטש שטייט אין די זייט און ער פארשטייט ביידע צדדים. איך פארשטיי וואס דו זאגסט, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, איך פארשטיי דיר באמת. ווען דו קענסט פארשטיין באמת דיינע ווייטאגן, נישט די חיסרון, דו זאלסט פארשטיין דיינע ווייטאגן בעסער. זייער אסאך מענטשן, דאס הייסט מענטשן וואס ס'פעלט זיי תפילה. דו קענסט נישט מאכן שלום אויב דו ווייסט נישט וואס דיינע ווייטאגן זענען. פארוואס טוט דיר עס אזוי וויי? וואס הייסט? ווייל אלע איז אזוי. דאס הייסט נישט קיין תשובה. זאג מיר די אמת פארוואס ס'טוט דיר אזוי וויי. ס'איז די בזיונות, ס'איז ס'איז דאס וואס דו האסט געוואלט אזוי שטארק און ס'איז נישט געשען, ס'איז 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 וויבאלד אז דו האסט נישט ממש האסט נישט ממש קיין ברויט, ס'איז ווייל ס'נעמט דיר צו ישוב הדעת, דו ווייסט נישט אפילו וואס איז דער ווייטאג. ווען דו קענסט זיך נישט מסביר זיין, דו קענסט נישט ארויסברענגען א דיוק פון וואס ס'טוט דיר וויי, איז דעמאלטס קענסטו נישט מאכן שלום, דו קענסט נישט מאכן שלום מיט די רבונו של עולם, דו וועסט בלייבן ברוגז. דאס איז וואס דער אייבערשטער זאגט אונז, דאווען, מאך אז דיין נפש זאל פועל זיין, שלעפ ארויס וואס טוט דיר אזוי שטארק וויי. און א מענטש אסאך מאל אליינס קען עס נישט טון, פאר דעם שטייט דאגה בלב איש ישיחנה, איינער דיר העלפן, און ס'העלפט דיר זאלסט ווערן א מתפלל, א מענטש זאגט און זאגט און זאגט ביז ער טרעפט די ריכטיגע פסוק אדער די ריכטיגע ווערטער, א מענטש שרייבט און ער טראכט ס'איז דאס צו ס'איז דאס, וואס איז פארוואס בין איך אזוי פארווייטיגט? ווילאנג דו וועסט נישט טון דער זאך ביסטו נישט קיין מתפלל, דו האסט נישט געברענגט ביידע צדדים צו די טיש. יעצט. קענסטו ברענגען, האסט געברענגט דאס, דאס איז מיין ווייטאג, דאס איז וואס איך שפיר, דאס וואס איך דארף דאווענען, דארפסט מאכן בקשה, יעצט קענסטו זאגן ברוך אתה ה' חונן הדעת. יעצט יעצט קענסטו ברענגען די תשובה צו דעם, יעצט קענסטו זאגן די אור פון תורה, דער פסוק וואס פארענטפערט דאס, וואס לייגט אריין א אור, וואס אזוי דאס הייסט שלום, דעמאלטס וועסטו וועסטו קענען. און נאך פאר מען גייט צו די דריטע וועג, ווען מען רעדט נאך וועגן שלום אליינס, לאמיר צוריק גיין צו א משל וואס מיר האבן גערעדט צוויי שיעורים צוריק אנהויב דעם שיעור. מען האט גערעדט אז ס'דא אמאל א מענטש וואס מען האט אים גערופן זיין א חלק פון א ועד, און ער זאגט זיין דעה, און דערווייל ער שפירט אז מען הערט נישט זיין דעה, יענער טוט סיי ווי סיי וואס ער וויל, איז אויב אזוי וואס רופסטו מיר דא? וואס רופסטו מיר דא? איך האב בעסער וואס צו טון. מען האט גערעדט אז א מענטש ווען ער דאווענט, אסאך מאל שפירט דער אייבערשטער זאגט אים דאווען, דער אייבערשטער זאגט אים מאך השתדלות, דער אייבערשטער זאגט נאכדעם דער אייבערשטער טוט סיי ווי סיי וואס ער וויל, דער מענטש שפירט, און וואס הייסטו מיר טון? וואס הייסטו מיר מתפלל זיין? פארוואס האסטו מיר דא גערופן דא? ווען דער מענטש זאל פארשטיין זיין טעות, לאמיר צוריק גיין צו די משל די טעות און נאכדעם די נמשל די טעות. די משל דעם טעות איז, ווען יענער מענטש איז געקומען דא זיין א חלק פון דעם ועד, אין א גוטע מינוט רוף אים אריין אין א צימער, זאג אים, זאג מיר דעם אמת, איך וויל דיר פרעגן סתם סתם אזוי א שאלה, אקעי? פארוואס האסטו מסכים געווען לכתחילה צו אריינגיין אין דעם ועד, מען צאלט דיר פאר דעם? זאגט ער, ניין מען צאלט מיר נישט. איז פארוואס האסטו מסכים געווען? זאגט ער, פארוואס איך האב מסכים געווען? כ'ווייס נישט, ניין ניין זאג מיר נישט איך ווייס נישט, האסט אמאל געהערט איך ווייס, ניין ניין ניין, זאג מיר דו ווייסט יא, ווען דו ווייסט קום צוריק צו מיר. ער קומט צוריק אויב ער איז אין א גוטע מינוט, אויב ער איז אמת מיט זיך, זאל איך דיר זאגן די אמת, עס איז א שטיקל כבוד, איך בין פון די ועד, ווייסט איך האב קינדער שידוכים, איך בין פון די ועד פון די מוסדות דא, א', איך וויל זיך נישט נארן, ס'איז א חלק פון די סיבה וואס איך האב מסכים געווען, אבער ס'נישט געווען די גאנצע סיבה, די אמת איז איך וויל אויפטון, ס'דא א מוסדות דא, ס'דא א שול דא, ס'דא איך ווייס וואס דארטן, איך וויל, איך וויל, איך שפיר איך קען, איך קען צו, איך קען אויפטון. אקעי, יעצט וואס איז דיין ווייטאג? די ווייטאג איז אזוי, דו האסט זיך איינגערעדט דו האסט א גרויסע כבוד פון דעם, דערוויילע זעט נישט אויס אז דו האסט באקומען עפעס בעסערע שידוכים ביי דיינע קינדער צוליב דעם, אדער אדער כבוד אין שול, ווייל ווען יא וואלסטו ממשיך געווען אפילו מען פאלגט נישט פונקט דיר, ריכטיג? אקעי, אקעי, איז געווען א דורכפאל יענעם יענעם חשבון, וואס איז געווען די צווייטע חשבון אז אויפטון און טוסט נישט אויף? איך האב געהאלטן דאס איז וואס די מענטשן, איך האב געהאלטן איך וועל אויפטון, למעשה טו איך נישט אויף. זיי מיר מסביר, דו האסט געמיינט אז דו וועסט רוקן זאכן. דו האסט געמיינט אז דו ביסט אז דו ביסט אין די פאזיציע אז איך זאל זיין אין די ועד און איך זאל קלאפן אויפן טיש, אזוי האט ער אלעמאל געטראכט, ווען איך וואלט געווען דארטן, איך איך וואלט נישט צוגעלאזט! דו ביסט געווען דארטן, און האסט געמיינט אז ס'גייט אזוי, און דו קענסט נישט צולאזן פון היינט ביז מארגן, ס'העלפט נישט. יא יא יא, אלעמאל גייט עס צוליב אלע סיבות, דו האסט געזען אז וואס מען זעט פון דארטן זעט מען נישט פון די אנדערע זייט, יא, דו האסט געזען אז מען קען נישט, איז איז יעצט זיי נישט ברוגז, דו דארפסט עפעס לערנען פון דעם, דארפסט לערנען פון דעם, מען גייט נישט אריין אין א ועד ווייל מען מיינט אז מען גייט קענען משנה זיין די וועלט, ווייל די יעצט יעצט האסטו געזען דיין טעות לכתחילה ווען דו ביסט געווען ברוגז, ווען דו ביסט געווען פון די עלטערן דארטן, פארוואס זיי מאכן נישט אזוי, פארוואס זיי מאכן נישט אזוי, ווען איך וואלט געווען וואלט איך, דו האסט ערשט יעצט באמערקט דיין ווייטאג פון דעמאלטס, דו ביסט משים לב? פארוואס ביסטו פארווייטיגט? קענסט ארויסגיין פון א ועד אן זיין פארווייטיגט. יא, די פראבלעם איז דיין ווייטאג, דו ווייסט וואס דיין ווייטאג איז? דיין ווייטאג איז ווייל ס'וועקט זיך יעצט אויף, דו האסט געמיינט אז איינמאל איך וועל זיין דארטן וועל איך שוין קענען. און יעצט האסטו געזען אז אפילו ווען מ'איז דארטן קען מען נאך אלץ נישט, איז יעצט איז חוזר וניעור די ווייטאג אפילו פון אמאל, אז אויב אזוי איז טאקע נישט דא קיין עצה, איז טאקע אלץ אלץ איז אין דער ערד, איך ווייס וואס וכו' וכו'. און די עיקר נקודה איז אז דער מענטש איז נישט אפן אפילו כלפי וואס איז זיין ווייטאג. ער שרייט זאכן, עס איז נישט אמת. עס איז געזאגט א טיפע זאך, ווען ער וואלט פארשטאנען יענע טיפע זאך וואלט ער בכלל נישט געווען פארווייטיגט. ער וואלט עס דערהערט און ער וואלט געקענט בלייבן אין דעם ועד. פארוואס? ווייל ער העלפט צו מיט זיין דעה וואס ער זאגט דארטן אויפן טיש. ער טוט די רצון פון רבונו של עולם אסאך מאל ווייל זיין רבי האט אים געבעטן ער זאל זיין פון דעם ועד, צו איך ווייס וואס דארטן, כל מיני, אלעמאל וואס איז דא, מ'דארף אמאל א מיושב'דיגער מענטש, אסאך מאל טוט ער יא אויף, נישט אלעמאל טוט ער אויף, אבער ווען ער וואלט געכאפט אז די סיבה איז געווען ווייל ער האט געמיינט אז ער גייט זיין רשכבה"ג אז ער גייט דאס, און ער האט געזען אז ס'איז נישט אזוי, און אז דו האסט געזען אז ס'איז נישט אזוי, האסטו דערהערט א נייע זאך, ס'איז נישט קיין סיבה אז ער זאל זיין יעצט אינגאנצן פארווייטיגט, ווען א מענטש גייט דאווענען, ווען א מענטש גייט דאווענען, די ווייטאג איז ווען ער רעדט זיך איין אז איך גיי מאכן סדר דא, ער פארט יענעם קבר פון א צדיק, די אנדערע קבר פון א צדיק, ער האט שוין אפגעמאכט, ער האט געשיקט פאר אלע מענטשן נאך די יארצייט, קום צוריק צו מיר. ער גייט זיך אויספועל'ן. ער האט געהערט מעשות, פועל'ט זיך אויס, ער גייט רוקן דער זאך. איך בין געקומען דא רוקן. אויב ס'איז נישט ביי דיר נישט פאסירט יענע מעשה, דו האסט נישט גערוקט, איז טו מיר א טובה, נעם מיין תהלים, לייג עס אוועק, נעם מיך ארויס פון דעם וועדה. ווילאנג דו וועסט, אויב דו וועסט פארשטיין יענעם טעות, וועסט פארשטיין ביסט נישט געקומען דא רוקן זאכן, ביסט געקומען דא ארויסנעמען דיין נפש. דאס איז די ארבעט, זאלסט ארויסברענגען דעם נפש דיינע, לערן אביסל די ספרים, ווער נאנט מיט די רבונו של עולם, דעמאלטס איז חל שפע מיט די גאנצע מעשה, אויב דו ביסט געקומען דאס טון, איז אפילו אויב דו ביסט צוגעגאנגען נישט ריכטיג, אבער אויב דו וועסט זיך לאזן ברענגען דיין ווייטאג, וועט דער רבונו של עולם דיר העלפן זאלסט קענען כאפן אז מען קומט דאווענען, זאלסט מגלה זיין דיין נפש, און דו ביסט מגלה דיין נפש פאסירט זייער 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 אסאך זאכן, אבער דו דארפסט כאפן צו בייטן דיין תפיסה פארוואס דו ביסט געקומען דא. יעצט לאמיר נאר זאגן בקצרה פאר מען גייט צו די צווייטע חלק פון דעם שיעור, אז די יסוד וואס חזל האבן אוועקגעשטעלט, און על פי סוד האט עס אזא מין גרויסן, ס'איז ממש ס'ברענגט משיח, גאולה, ס'איז די זעלבע זאך, די יסוד פון וואס מיר רעדן דא איז די יסוד פון מסמיך זיין גאולה לתפילה. דער רבונו של עולם זאגט אזוי א מענטש, דאווענען איז א אסיפה, מען ברענגט צוזאמען וואס דו שפירסט און מיט דעם אמת, און אויב דו ביסט מסכים צו ברענגען ביידע חלקים צו דעם טיש, שטארק שטארק, וועל איך מאכן א יחוד פון די צוויי זאכן. וואס הייסט? דער רבונו של עולם זאגט אזוי, דו גייסט דאווענען? אקעי, ברענג עזרת. זאג, פארוואס דארף איך ברענגען עזרת? איך וועל דיר באלד זאגן פארוואס. האסט אמאל געזען א בעל מלאכה קומט און ער הייבט אן אוועקלייגן זיינע כלים? ווער עס קוקט אמאל ווי אזוי די מוהל עפנט אויף זיין תיק, ער לייגט אוועק, ער לייגט אוועק, צען זאכן, ער לייגט אוועק אויפן טיש דארטן. פארוואס דארפסטו די אלע זאכן? וועסט באלד זען. וועסט באלד זען. מען דארף האבן דאס, מען דארף האבן אביסל וואסער, מען דארף האבן, ער לייגט, ער שטעלט אויס. א מענטש קומט דאווענען, זאגט אים דער רבונו של עולם, קום אהער, איך וועל דיר געבן די רשימה וואס דו דארפסט האבן, אקעי? ברענג אביסל הכנעה. כ'וועל באלד רעדן אביסל הכנעה, ברענג יציאת מצרים, איך וויל אויך זאלסט דערמאנען דא, פאר די זאלסטו דאווענען אזוי, אז דער רבונו של עולם פארשטייט אויך דיר, ראשון אחרון, בלעדיך אין לנו מרגול ומושיע, אז דער רבונו של עולם איז עוזר דלים, און ברענג אלע זאכן צו די טיש, געדענקסט יציאת מצרים? געדענקסט? דער אייבערשטער האט ארויסגענומען, עס איז שוין געווען די ערגסטע מצב, אקעי ברענג עס דא, רעד וועגן דעם, אקעי, יעצט זיי נישט מפסיק, זיי נישט מפסיק, יעצט זאגט דער רבונו של עולם, און איך בין, איך בין, רבותי איך דארף פרנסה, זאג עס, אבער זיי נישט מפסיק, אפילו נישט תוך כדי דיבור. ברוך אתה השם גואל ישראל השם שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך. דו ווייסט אז השם שפתי תפתח איז א פסוק פון קאפיטל נ א וואס רעדט וועגן דוד המלך זאגט איך האב געזינדיגט, איך בין אזוי מין א זינדיגער, עפן אויף מיין מויל ווייל איך קען אפילו נישט רעדן. איך בין אזא מין דורכפאל. און מען זאגט פאר די מענטשן, יעצט שטעל נישט אפ, דו זאג אז דער רבונו של עולם איז סומך נופלים, און גלייך פון דארטן זאלסטו גיין און בעטן די רבונו של עולם אז דארף האבן רפואה, און דו דארפסט האבן פרנסה, און מען דארף א גרויסע ישועה, ותכבש וגדול חירותנו, און ביי שומע תפילת כל פה זאלסטו דאס צולייגן וואס דו דארפסט דארטן צולייגן, מיט תחנונים, שטיי נישט אויס, שטיי נישט אויס, ביי אלקי נצור, זאג די גאנצע זאך, יעצט מיש עס אויס, יהיו לרצון אמרי פי והגיון לבי, מיש אויס די גאולה מיט די תפילה גוט, און דעמאלטס וואס ס'וועט וואס ס'וועט פאסירן איז, ווען דו ביסט מסמיך, ווען דו ביסט מסמיך די גאולה מיט די תפילה, אז ס'וועט ווערן איז, אז דער דער פלאץ וואו דו ביסט, דו ביסט ביי לית ליה מקמיה כלום, דער מענטש איז אין א מצב פון חיסרון, דו ברענגסט דארטן גאולה, דו שטעלסט עס צוזאם, דו מאכסט א יחוד פון דעם, די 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 רבונו של עולם, ירושלמי ברענגט דאך אז דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן, אז דו האסט גערעדט יעצט אז איך בין א עוזר דלים, און דו ביסט אוועקגעגאנגען און האסט נישט געדאווענט, עס איז אזוי ווי דו האסט מקלס געווען דעם מלך בשירה ותשבחות, האסט געקלאפט אויף די טיר, און דער מלך איז ארויסגעקומען צו דיר, און ביסט נישט געווען דארט. דאס דארף מען צאמשטעלן. דער חתם סופר זאגט יעדע מאל א מענטש דאווענט אפילו נישט שמונה עשרה, דארף ער מסמיך זיין גאולה לתפילה. ווי אזוי? ער דאנקען דעם רבונו של עולם און בעטן זיין בקשה. דו דארפסט דו דארפסט ברענגען צום טיש די אלע כלים, אז ביים סוף אז דו וועסט ריכטיג דאווענען וועסטו באמת צוביסלעך שפירן דעם דעם הטוב בעיניך עשה וואס איז דא אינעווייניג אין דיין נשמה און וואס דאס קען און וואס דאס קען ארויסקומען. ווען איך וועל נאר צוענדיגן דעם חלק מיט די לעצטע ווארט, אסאך מאל איז דא ביי א א מענטש וויל אז עפעס זאל קלאפן, ער האט זיך זיין וועג ווי אזוי ער וויל אז ס'זאל גיין, צו ס'איז אין א ביזנעס, אין א עסק, צו ס'איז אין א פלאץ וואס ס'איז דא א שאלה ווי אזוי מ'זאל פירן די ישיבה, מ'זאל לערנען די מסכתא, א ויכוח, ס'דא מגידי שיעורים זיי ווילן לערנען יבמות די קומענדיגע יאר, די אנדערע, נע, מ'גייט לערנען לפי די מחזור דארף מען לערנען דארט בבא קמא, און ער. ער איז ער איז זייער שטארק, טיף טיף אינעווייניג ווייל ער האט שוין געגרעדט, ער קען עס בעסער, האלט נישט ביים לערנען, איך רעד ס'איז אלעמאל אזוי ביי די ביזנעס אלעמאל, ער וויל דווקא די וועג דווקא די אנדערע וועג, אקעי מען גייט זיצן אסיפה, כ'האב נישט וואס זיצן אסיפה, איך האב נישט וואס צו זיצן, איך האב געזאגט וואס איך האב צו זאגן, דו ווילסט מיר נישט הערן, הער נישט. ניין ניין, מען גייט יעצט אין די אסיפה. עס הייבט זיך אן די אסיפה, גייט קולות וברקים. קולות וברקים. יא, אבער די, און אלעמאל מאכסטו די זעלבע זאך. עס גייט קולות וברקים. אבער אויב די מענטשן וואס זענען דארטן, זיי ווילן די תכלית, און ער זאגט א דבר חכמה, ביסט גערעכט, איך פארשטיי דיר, איך זאג דיר איך פארשטיי דיר זייער גוט, אבער איך פרעג דיר נאר איין זאך, ס'איז יונגע בחורים, דו ווייסט אז ס'קען זיין, אפשר לאמיר זאגן נאר פינף בחורים גייען ארויספאלן ווייל מ'לערנט מסכת יבמות. איך פרעג דיר, איך בין מסכים, אויב דו נעמסט אחריות, איך בין מסכים, פאר מיר איז אויך גרינגער צו לערנען יבמות יעצט מיט דער עולם, אבער מיין הארץ לאזט מיר נישט. איז פארקערט, אדרבה, דו זאג, אויב דער מענטש איז א געזונטער מענטש, ס'איז דא נישט געזונטע מענטשן, אויב דער מענטש איז א געזונטער מענטש, איז א געזונטער מענטש, איך הער אבער, איך וועל עס איבערטראכטן, ער קומט צוריק, און ער זאגט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, איך בין מוותר, אויב איך וויל די תכלית, אויב איך וויל די הצלחה, איז אפילו איך בין דער וואס האט געשריגן פריער אזוי שטארק, אבער איך בין, איך קען הערן, איך גיי ארויס, חכמה נעמט מיר איבער, ווען איך דערהער עפעס, איך בין איך בין חוזר בי, איך האלט זיך נישט ווי א, ווי א, דאס דאס זעט מען יעצט, אמאל, פאליטיק האט אמאל, איך ווייס נישט וואס ס'איז, אבער על כל פנים געווען אביסל ווייניגער שקר, איך ווייס ס'האט נאך געהאט, ס'איז געווארן א וועלט וואס ס'איז בכלל נישט נוגע וואס איז וואס איז תכלית'דיג, וואס איז אמת, וואס איז, אויב איך האב געזאגט אזוי, וויל איך אזוי, און שוין, און קאפ אין וואנט, ברענגט נישט צו קיין ערגעץ נישט אין אזעלכע סארט מצב. ווען א מענטש קומט דאווענען, ער וויל די תכלית, ער שפירט אז די תכלית גייט ווערן אזוי, אבער קומט צו א אסיפה מיט די רבונו של עולם, ברענג צום טיש דיין נשמה, ברענג צום טיש עזרת אבותינו, ברענג צום טיש דיין, אוודאי וועסטו זאגן וואס דו האסט צו זאגן, אבער ווען דו וועסט עס אויסארבעטן, דעמאלטס ביים סוף דאווענען וועסטו זאגן, אקעי, אייבערשטער, ביסט נאכאמאל געווען גערעכט. ביסט עפעס אזא אזא מין הרגשה, ס'איז מיר גוט געווארן. יעצט דא איז דא א מורא'דיגע וויכטיגע חלק צום המשך השיעור, וואס איז א צווייטע האלבע, וואס בעצם מיר באקומען א חוב, ווען מ'האט אנגעהויבן דער שאלה פאר צוויי שיעורים צוריק, האט מען געפרעגט פארוואס האט דער רבונו של עולם אונז געהייסן דאווענען, פארוואס האט דער רבונו של עולם אונז געהייסן מאכן השתדלות? ווייל באמת די פלאץ אין חובת הלבבות וואס מיר זענען אנגעקומען צו דער נושא איז געווען ביי השתדלות, אנהייב פרק רביעי וואו דער חובת הלבבות זאגט, דער רבונו של עולם וועט טון לפי גזירותיו, אבער דו גיי ארבעט! איז די שאלה געווען אויך כלפי די ארבעט פון א מענטשן, ווי קען מען מחייב זיין א מענטשן אז ער זאל ארבעטן און זיך אריינלייגן אין דעם און פרובירן און שוויצן, און ביים סוף זאגט דער רבונו של עולם האסט דערלייגט די גאנצע געלט און נאך געווארן א בעל חוב אויך בסדר דאס איז סיי ווי ס'איז געווען דאס איז אבער דו גיי! האט מען געפרעגט וואס הייסט אבער דער מענטש האט זיך אריינגעלייגט אין עפעס, האט זיך אריינגעלייגט זיין רצון אזוי שטארק, אז יעצט איז ער אזוי צובראכן, עס איז זייער שווער פאר דעם נפש צו מקבל זיין, ביז יעצט איז געווען סתם, דו האסט דאך מיר געהייסן אריינגיין דארטן, האסט מיר געמאכט ווייטער פון דיר. ווען דער אייבערשטער הייסט מיר גארנישט טון מילא, האב איך פארלוירן געלט, אבער דו האסט מיר געהייסן פרוביר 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 און אלץ פאלט דורך, נאכדעם זאגסטו מיר וואס איז באשערט. מען גערעדט וועגן דער זעלבע פראבלעם, איז מילא ביי תפילה האט מען יעצט גערעדט, תפילה איז דא א באהאלטענע נשמה אינעווייניג, און ווען דו דאווענסט נעמסטו ארויס דיין נשמה, און דיין נשמה וויל יא, ער שפירט אז רבונו של עולם איז גערעכט, ער שפירט דאס, און ווען דו ברענגסט אים ארויס שפירסטו זיך אסאך בעסער, און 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 דו לעבסט מיט יענעם אמת, ס'ווערט שלום. ס'איז סגולה לתפילה די אלע זאכן, אבער ביי ביי השתדלות, וויאזוי ארבעט דאס דארטן? וויאזוי ארבעט דאס? אז א מענטש מאכט השתדלות, ער האט אזוי געדאווענט, אבער לאמיר נישט גיין אין חלק התפילה, ער האט געטון, ער האט געמאכט, וואס דארף מען טון? מען דארף מען דארף קומען צו די ארבעט, געקומען צו די ארבעט, מען דארף זיך נאכפרעגן, איך האב זיך נאכגעפרעגט, מען דארף אכט שעה א טאג, אכט שעה א טאג, מען דארף דאווענען ס'זאל מצליח זיין די ארבעט, איך האב געדאווענט אז די ארבעט זאל מצליח זיין. וואו איך לייג א פינגער, אלעס פאלט דורך, יעדע רעיון וואס איך האב גייט נישט. איז איך בין איך בין צובראכן, איז אפילו אויב איך נעם עס אן, אבער וואס השתדלות איז אבער פארשטיי איך זיכער נישט. איך כאפ נישט וואס, זעט אויס איז מען לויפט, זעט אויס א גזירה, איך ווייס נישט, ס'איז א קנס, ס'איז, מען האט נישט ארויס, און מיר האבן דא א מורא'דיגע סוד, די הכשרת אברכים די שטיקל וואס מיר האבן פריער גערעדט אין פרק ב', איז א מורא'דיגע אור, געוואלדיגע אור צו דעם. די הכשרת אברכים זאגט אז דער רבונו של עולם איז זיך מגלה דורך פעולות, און ער זאגט אז א מענטש איז זיך אויך מגלה דורך פעולות. דאס הייסט אזוי, ס'איז א פלא'דיגע זאך. די תירוץ איז ווען א מענטש טוט השתדלות, ברענגט ער ארויס די חלקי הנפש זיינע, אזוי ווי ביי תפילה נאר אויף א אנדערע דרגה, אויף א צורה פון עשיה, און אויב ער וועט טון השתדלות ריכטיג, וועט ער פארשטיין אז די השתדלות איז געווען א תכלית און די השתדלות איז געווען א הצלחה כשלעצמו. און ער וועט באמת זיין צופרידן פון די תוצאה וואס האט פאסירט צו זיין נפש, הגם אז אין די תוצאה פון געלט איז גארנישט געשען. און ווען א מענטש קען דאס כאפן, קען ער ווערן אזוי שטארק בשמחה אז ס'איז גארנישט צו פארשטעלן. לאמיר דאס מסביר זיין. אמאל איז דא א מענטש וואס ער איז דורכגעגאנגען א מצב, ער האט פרובירט עפעס, במשך צען יאר האט ער משקיע געווען אין דעם. יעצט, ער איז א קלוגער מענטש, און בשעת די צען יאר, יעדע הוה אמינא וואס ער האט געהאט, יעדע מאל וואס ער האט גערעדט מיט מענטשן, האט ער געהאלטן אין איין פארשרייבן וואס ער האט אפגעלערנט פון די תהליך וואס ער גייט דורך. ער האט גערעדט מיט מענטשן, ער האט געזען יענער ווערט נישט משוכנע פון די הצעה וואס ער האט אין ארבעט, ער איז אהיים געקומען, און ער האט געטראכט צו זיך, וואו געווען מיין טעות? ער פרעגט זיך נאך מיט אנדערע, און ער פארשטייט, אה, מיין טעות איז געווען, זעט אויס, איך בין געווען צו פארזיכערט, איך האב גערעדט צו שטארק, איך וואלט געדארפט דאס אביסל וועי, ער שרייבט אראפ, שרייבט אראפ. אבער מען רעדט טיפער ווי דעם, מען איז נישט אז א מענטש זאל זיך אויסלערנען נאר עצות אין ביזנעס, דאס איז אזוי ווי די חיצונית'דיגע לבוש צו דער זאך. דער מענטש, לו יצויר דער מענטש וואלט אפגעלערנט וואס פאסירט צו זיין נפש יעדע מאל ער גייט אריין צו א פגישה. וואס שפיר איך? פארוואס בין איך אזוי בלחץ? ער וועט עס אפלערנען, ער וועט פרובירן, ער וועט פרובירן, איך וויל, איך וויל זען ווער איך בין. ער וועט באמערקן אז ער האט עצלות. ער וועט באמערקן אז ער האט פחד צו טון יעדע זאך, ער ווייסט אפילו נישט פון וואס. ווען א מענטש וועט עוסק זיין אין השתדלות געזונט ווי דער רבונו של עולם וויל, וועט דאס זיין א שפיגעלע וואס דערציילט אים וועגן זיך זיין גאנצע מהות. ס'איז פלאי פלאים. עס ס'דערציילט אים די זאכן וואס ער האט מורא צו טון, די זאכן וואס ער איז צו ווילד צו טון. ס'דערציילט אים זיינע חלקים וואס ער איז ער איז צו זיכער ביי זיך, ער האט עפעס א גאווה, איך ווייס נישט וואס דאס איז, ער איז אלעמאל זיכער, ער איז זיכער אז דאס וועט קלאפן, אז מענטשן וועלן זיכער נעמען, ער האט א גאנצע שלחן ערוך וואס דערציילט אים ווער ער איז, דורך די תהליך וואס ער טוט דא, וואס ער גייט צו די ארבעט. די טעותים וואס ער מאכט, די הצלחות וואס ער האט, אבער בעיקר ווייל ער פארשטייט וואס טוט זיך מיט אים אליין. קומט אויס אז דאס זאגט אונז די הכשרת אברכים, פעולות, פעולות איז מגלה די נפש פון א מענטשן. נעמסט א בחור'ל וואס איז געזעצן אין ישיבה, און דו הייסט פאר דעם בחור, זאלסט וויסן, ביסט אין די גיל פון שידוכים, איך וויל זאלסט גיין רעדן, איך ווייס, מיט דעם מחותן. איך קען נישט רעדן מיט דעם מחותן, ער איז א פרעמדער מענטש, איך קען נישט. הער זיך איין, דאס איז די סדר, ווילסט חתונה האבן, ריכטיג? דארפסט גיין. אויף וואס זאל איך רעדן? פרוביר רעדן, זיי, פרוביר זיין טבעי, פרוביר, ער ווייסט נישט ווי מען מאכט דאס. האלא, נישט ווייל דו דארפסט קענען טעכניש זיך מצליח זיין אין די וועלט דארפסטו דאס טון, דו דארפסט אנהייבן ארויסברענגען דיינע, דיין, דיין נשמה פון אינעווייניג, און איך ווארף דיר אריין אין קאלט וואסער, און איך בין דיר מחייב די ערשטע מאל דו טוסט דאס, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט איך בין אזא שעמעדיגער, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט איך קען אזוי גוט, אט אזוי. ברוך השם עליכם, יעצט ווייסטו יא. שפעטער הייסט מען אים ער זאל זיך טרעפן ווייטער. ער האט קיינמאל נישט געמאכט, איך ווייס נישט ווי אזוי, זייער גוט. ער איז מכריח דעם מענטש ארויסצוברענגען חלקי הנפש. מען גיבט אים א משפחה מיט קינדער, און ער באמערקט אז ס'איז א פראבלעם צו אויפשטיין שפעט. ער האט גענומען א ארבעט און ער האט באמערקט אז ס'איז א מחייב, ער האט באמערקט די גוטע חלקים פון די מח, די אנדערע חלקים פון די מח, ער הייבט אן באמערקן זאכן וועגן זיך, דאס איז נישט א טעכנישע זאך וואס מען גייט צו עפעס א יועץ, אז דער יועץ זאל דיר אויפווייזן דיינע גוטע חלקים כדי זאלסט נעמען א עוזר כדי זאלסט קענען מאכן מער געלט, דאס איז די ארום די זאך, דאס איז נישט די תכלית אז זאלסט נישט מאכן געלט, ער גייט צו א יועץ, ער צאלט הון תועפות אז די יועץ זאל אים זאגן וואס זענען זיינע חסרונות ווי אזוי צו מאכן די ביזנעס, און ער כאפט נישט אז ער שטייט אויף די שוועל פון גן עדן און ער גייט נישט אריין. דו ביסט שוין אין די ארבעט, דו האסט שוין געטראפן דיינע חסרונות, און דו האלסט אין איין טראכטן, איז ווער קען עס דעקן? דו כאפסט נישט אז מען האט דיר געגעבן די גאנצע מעשה כדי דיר צו געזונט מאכן. דיר, ווייל ווען דו וועסט ווערן געזונט וועסט דיין נשמה ארויסקומען. דיינע אלע טיפע זאכן, ווען א מענטש האט א לחץ און ער דארף דעקן די באנק, און ער דארף פירן א מוסדות דא, זיין משפחה, ס'איז נישט קיין לייכטע מעשה, ס'איז דא הרגשים, ס'איז דא פראבלעמען, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא אזויפיל זאכן, און ער נוצט די השתדלות, ווי די חובת התמימים האט געזאגט, ווען די נפש איז פועל איז די נפש זיך מתגלה. ווען דו, ווען איינער זאגט דיר, כ'מיין אז דו האסט א תכונת הנפש קענסט לערנען מיט קינדער. זאגט ער, כ'מיין אז איך קען נישט. פרוביר. הייב אן לערנען מיט קינדער. זאגט ער, ניין, איך דארף נישט, איך וויל נישט. נו, וואס איז מיט השתדלות? אזוי, מען פרעגט אים, וואס איז מיט השתדלות? זאגט ער, איך טו שוין השתדלות. השתדלות מיינט אז דו ברענגסט ארויס דיין נשמה זאל נתגלה ווערן, דאס מאכט דיר א איד, דאס מאכט דו זאלסט וועלן וואס דער רבונו של עולם וויל, אויב דו טוסט השתדלות אזוי ווי דער חובת הלבבות זאגט. יעצט איז א מורא'דיגע געשמאקע זאך ווען א מענטש איז אין עולם הזה, ער זאגט אזוי, אויב דו גייסט דאס טון, גייסטו קענען זיך ארויסברענגען, און דו וועסט זען וואס דו קענסט און וואס נישט, דו וועסט זיך טרעפן, און ווען דיין נשמה ווערט נתגלה, עס ברענגט זיך די הכשרת אברכים, אז ווען די נשמה ווערט נתגלה, איז א נבואה שורה אויף די מענטשן. דאס הייסט דו הייבסט, די נבואה איז אז דו הייבסט אן שפירן וואס דער רבונו של עולם וויל. דאס איז די גרויסע סוד וואס דער רבי אברהם בן הרמב"ם ברענגט, אז ווען א מענטש האט בטחון, שטייט אז נאר מיט נבואה קען מען וויסן וואס גייט זיין. חזון איש זאגט די זעלבע זאך, נאר מיט א כח הנבואי קענסטו וויסן צו האבן בטחון וואס גייט זיין. זיי ביידע נוצן די לשון מיט נבואה. וואס עפעס נבואה? דער חזון איש רעדט וועגן נבואה? חזון איש'ס צייטן נאך געווען נבואה? אויב יא, וואלטן די חסידים גערעדט אזא שפראך. יא, וואס עפעס די ווארט נבואה? רבי אברהם בן הרמב"ם'ס צייטן אויך נישט געווען קיין נבואה. פארוואס זאגט ער מיט נבואה קען מען? וואס איז נוגע יעצט? ווייל זיי רעדן פון די ת, די אייבערשטער זאגט דיר צו טון תפילה, די אייבערשטער זאגט דיר צו טון השתדלות, די אייבערשטער זאגט דיר צו האבן בטחון, דאס איז אופנים ווי אזוי צו מגלה זיין דיין נשמה, וואס די תוצאה אויב מען מאכט דאס הונדרעט פראצענט גוט איז אז אזא ס'איז שוין א נבואה דארטן, פארוואס? ווייל ס'איז ארויסגעקומען דיין ממש דיין נשמה איז נתגלה, ס'מאכט אזא די שכינה שורה אויף דיר, איז זיי זאגן אז ס'איז בעצם שייך. בעצם ווען א מענטש דאווענט קען מען נאכדעם שפירן וואס גייט זיין, די משנה זאגט דאך דארטן אם תפילתו שקולה בפיו, ער קומט נאך דעם דאווענען, איך ווייס נישט פאר די דאווענען, פאר די דאווענען קען איך דיר נישט זאגן ווייל איך קען נישט זוכה זיין צו יענע נבואה, די טור צדיק ח' וואס זאגט ער דארף פאסירן ביי דאווענען? ס'דארף פאסירן אזא מין זאך, די שכינה שורה אויף א מענטשן, ביסט מתגלה התפשטות הגשמיות, התפשטות הגשמיות, און די שכינה שורה אויף דיר. דו קומסט דאווענען פאר א מת, וויאזוי זאל איך וויסן? איך האב דען רוח הקודש? איך האב נישט קיין מושג. וואס איך קען טון איז, איך קען מגלה זיין, מגלה זיין, מגלה זיין. עס קען זיין אז די שכינה וועט שורה זיין, איך וועל וויסן, אסאך מאל ארבעט דאס. רבי אברהם בן הרמב"ם זאגט נישט אלעמאל ארבעט דאס. עס דארף זיין א שטיקל בעל מדריגה, ווייל דו דארפסט האבן אנדערע זאכן אין דיין מציאות זאלן קלאפן און זיין א ריינער מענטש, אבער בעצם איז דאס כתוצאה פון די זאכן וואס דו טוסט. מ'האט דיר געהייסן טון דאס וואס ברענגט נבואה, עס איז נישט עפעס א זייטיגע זאך. השתדלות איז נישט ווייט פון דעם. און רבותי לאמיר זיך אויסלערנען א מורא'דיגע מושג. ס'איז זייער שגור בפי פון זייער אסאך מענטשן אז זיי טוען השתדלות, וויבאלד אז זיי ווילן אז ס'זאל זיין א כלי אויף וואס די ברכה זאל חל זיין. ריכטיג? איז א מענטש זאגט אזוי, איך ארבעט, אבער וואס, מען צאלט מיר דארטן די פאר דאלער א שעה, כ'ווייס נישט וואו וויל איך אנקומען מיט דעם. באוואוסטע מימרא, נאך א באוואוסטע מימרא, וואו איז מיין עתיד, די פיוטשער, איך זע נישט אז איך זאל זיך בויען דארטן, איך זע נישט דא, איך וויל, איך וויל טון השתדלות אז ס'זאל זיין א כלי, אז די ברכה זאל קענען חל זיין. ווען מיר פרעגן אזא מין איד, בסדר גמור, וברכתיך בכל אשר תעשה, זאגסטו איבער זייער ריכטיג, איך וויל נאר וויסן סתם, וואו ווילסטו לייגן יענעם כלי? אה? ער מאכט אזא פארטער, וואו? וואס הייסט וואו? וואס הייסט וואו? כ'מאך א כלי! יא, איך פרעג דיר נאר די מקום פון יענעם כלי. אין באנק איז די כלי, ביי דיר אין שטוב אין א צימער אין א ווינקל איז די כלי. איך פרעג דיר נאר, כ'האב נאר געפרעגט א סתם א שאלה, וואו? איר ווייסט וואס די תשובה איז? די כלי מאכט א מענטש אין זיין הארץ. ווען דו ביסט א נשמה, ווערסטו מוכן אז שפע זאל קענען שורה זיין דא. ווען דו ווילסט טון השתדלות, ברענגסטו ארויס דיינע כלים, דו ברענגסט ארויס דיין נשמה, און דעמאלטס איז דאס די גרעסטע זאך וואס ברענגט אז ס'זאל קענען שורה זיין ברכה, ס'זאל קענען שורה זיין שפע. דער אייבערשטער וויל דיר געבן שפע, אבער דיין נשמה איז באהאלטן, ס'קומט נישט אן צו דיר. געלט! יעדע זאך אין די וועלט! דו דארפסט אנהייבן, דו, די וועג ווי אזוי א מענטש קען זיך בוחן זיין צו ער טוט די ריכטיגע השתדלות, איז ער זיך בוחן צו ער שפירט אז ער ווערט נענטער ארויסצוברענגען זיין נשמה. דער חובת הלבבות ברענגט דאך דארטן אין פרק ג', טו די זאך וואס דו ביסט גוט, טו די זאך וואס דאס קענסטו טון, דאס רבונו של עולם האט דיר מייעד געווען אויף דעם, ווייל דו זעסט רבונו של עולם געבן כלים אין דעם. איז דא דריי דרגות ווי אזוי מען קען עס אפלערנען. די נארישע דרגה פון אפלערנען די חובת הלבבות איז, סתם, זיי קלוג, דו ביסט גוט אין דעם, וועסט מצליח זיין, וועסט מאכן אסאך געלט, חבל, דו האסט דו האסט דו האסט א פאך אין האנט, ס'איז א שאד זאל זיין זאל זיין עפעס א עפעס א דורכפאל, דאס איז די נארישע וועג. די מיטעלע וועג איז, דאס איז דיין שליחות. דאס איז דיין שליחות אויף די וועלט, און אויב דאס איז דיין שליחות דאס דארפסטו טון, דו דארפסט טון רצון פון די רבונו של עולם און שוין. וואס מיר לערנען פון די הכשרת אברכים איז, אז ס'איז דא א העכערע דרגה צו דעם, און דאס איז, נישט סתם ס'איז דיין שליחות, ווען דו וועסט טון. ארויסצוברענגען די חלקי הנשמה וואס דו האסט לחוץ, מאכסטו זיך א כלי, ווייל דו ווערסט א הייליגע מענטש, ווייל די נשמה קומט ארויס, איז וואס ס'פאסירט איז, אז דו מאכסט זיך א כלי מוכן לשפע, ווייל דאס איז די סיבה וואס דער רבונו של עולם האט דיר געהייסן טון השתדלות, דער אייבערשטער האט דיר געהייסן טון השתדלות, ווייל ווילאנג דו וועסט נישט ארויסברענגען דיינע כלים צו אינדרויסן, וועט דיינע יצר הרע דיר משוגע מאכן, וואס זענען די צוויי סיבות וואס דער חובת הלבבות ברענגט פארוואס דער אייבערשטער האט אונז געהייסן טון השתדלות? איינע איז אונז צו מנסה זיין, און די צווייטע איז ווייל אויב נישט וועט ער זינדיגן, ווייל בטלה, ווייל מען האט געדארפט מאכן אז ער זאל ווערן פארנומען. דער עומק פון ביידע צוזאמען, דער עומק איז, דער נשמה דיינע איז באהאלטן אין א גוף, אויב דו וועסט אים לאזן באהאלטן אין דעם גוף, דו וועסט טון זאכן, ווייסט דאך, א פרומער מענטש, ער גייט אנגעטון, ער קומט אין שול, אפיציעל דאווענט ער, אפיציעל לערנט ער, ער האט א שיעור. אויב דו גייסט נישט אבער טון א שטארקע מהלך, דאס איז דאס נישט זיין איבערגעגעבן דיין מח, כח המוח, אז דו ווילסט ארויסברענגען די נשמה צו אינדרויסן, איז וואס וועט פאסירן איז, אז ס'וועט זיין זייער אסאך עבירות, ווייל אלע דיינע הרגשים וועלן ארויסקומען אויף א פאלשע אופן, וועסט האבן א צורך פאר אהבה ויראה, וועסט האבן א צורך פאר די אלע זאכן, און ס'איז אין דעם, די גוף וועט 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 עס פאדערן און דו וועסט עס מוזן נעמען פון דעם גוף. דו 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 זאגט די זאגט די חובת הלבבות קום איך גיי דיר מאכן אזא מין זאך, איך גיי דיר אריינשטעלן אין א מצב וואס דו ביסט אומבאקוועם, דא מוז מען זאגן דעם אמת, דא מוז מען אויפשטיין ניין אזייגער, נישט זיין ביי די ארבעט, דא מוז מען דעקן די געלט חובות, איך גיי דיר אריינשטעלן אזא מין מצב, די נסיונות וואס איך לייג דיר אריין, די תכלית איז נישט נאר אז דו זאלסט זיין ערליך און זאלסט מצליח זיין צו זאגן איך בין נישט דורכגעפאלן, ניין, די תכלית איז אז דאס וועט מכריח זיין אז דיין נשמה וועט ארויסקומען, ווייל ווען א מענטש איז אים גוט, ארבעט ער נישט שווער ארויסצוברענגען זיין נשמה צום אינדרויסן, ס'איז אים גוט, איז ער ער זוכט נאר, ווי זאגט מען, ס'זאל נישט ווערן צו שווער, אבער ווען ווען ער ווערט געדריקט פון אלע זייטן, מוז ער דאווענען, מוז ער בוחר זיין צווישן טוב מיט רע, און די בחירה, די החלטה, די מלחמה, לערנט אים אויס עפעס, ס'נעמט עס ארויס פון אונטן, ער האט געמוזט, אזוי ווי מ'זעט א מענטש, פארוואס איז ער אויסגעשטיגן, ווייל ווען ער איז געווען יונג, ער איז געווען א יתום, ער איז געווען דאס, און ער האט זיך געמוזט, און דאס האט אים, אסאך מאל ברענגט דאס די טוב, טוב הנגלה, ער האט פארשטאנען אז אויב ער וועט נישט לערנען, ער וועט נישט, וועט גארנישט זיין, די זאכן האט בכח אז ס'זאל, און דעמאלטס וועט ער וועט ער נישט טון עבירות. איז די השתדלות איז די זעלבע יסוד פון תפילה, נאר די כלל הדברים איז, די כלל הדברים איז אז מען דארף עס ארויסברענגען אין א דרגה פון פון די לב, פון די מויל, און מען דארף עס ארויסברענגען אין עשייה. דער נשמה, דער נשמה דארף ווערן ארויסגעברענגט במוח, בלב ובעשייה. אלע אופנים דארף עס ווערן ארויס, דארפסט טראכטן, דארפסט רעדן, דארפסט טון. און אלע די זאכן ברענגען ארויס די נשמה לחוץ, און ווען די נשמה קומט ארויס לחוץ, דעמאלסט, די די חובת ה, די הכשרת אברכים דארטן האט א לשון, ער זאגט איינע פון די קלארע תוצאות צו די מציאות ווען די נפש ווערט נתגלה איז, אז די חושים פון א מענטשן ווערט בטל, און וואס מער די נשמה ווערט נתגלה, וואס מער די חושים זיינע ווערן בטל צו יענעם התלהבות, זיי דארפן שוין נישט, זיי שרייען שוין נישט, זיי האבן נאר געשריגן ווי לאנג אז די נשמה האסט אים דערשטיקט, ווען די נשמה שרייט קולות פון שמחה, איז די חושים בעטן נישט, ס'רעדט נישט צו אים די זאכן. ס'רעדט נישט צו אים וויבאלד אז ער האט נאר געשריגן ווייל ער איז געווען פארקלאפט אין א טיר, ס'איז אזוי ווי אזוי זאגסט אזוי האסט געעפנט א טיר און אלע קולות זענען אלע קולות זענען נעלם געווארן, שטעל זיך פאר רבותי זייט זיך מדמיין אין קאפ אזא מין מציאות, א מענטש גייט צו א בנין און הערט קולות ווי איינער שרייט קלאבע קולות וברקים, ער ווייסט נישט וואס דאס איז, ער כאפט נישט פון וואו ס'קומט, ער גייט ער גייט צו צו די טיר, עפנט אויף דריי שלעסער דארטן, און ער גייט ווייטער, און ער הערט אז די קולות זענען בטל געווארן, ער זאגט wow, כ'מיין איך האב א נייע סגולה, פתיחת השערים מונע את הקולות. קומט איינער צו צו אים און זאגט אים, נאר, איינער איז געווען פארקלאפט דארטן, דו האסט געעפנט די טיר האט יענער געקענט ארויסגיין, ס'איז גארנישט געשען, פשוט יענער געקענט ארויסגיין. דו זעסט א מענטשן, ער לויפט נאך תאוות, עס איז געפערליך מיט אים, ער מאכט קולות, ער לויפט נאך תאוות, ער לויפט נאך מענטשן, ער לויפט נאך געלט, ער לויפט נאך, ווען דו ווייסט פארוואס? ווייל זיין נשמה איז פארקלאפט אינעווייניג און ער קלאפט אויף די טיר, ער קלאפט, וועמען ער טרעפט, ער איז ברוגז אויף דעם, ער איז ברוגז אויף יענעם, ער קלאפט אויף די, ווען דו עפענסט יענע שלאס דורך תפילה מיט השתדלות, דו ווייסט אז עס גייט ווערן שטיל? דאס זאגט דער חובת הלבבות, דאס טוט השתדלות, השתדלות נישט צו מאכן דיר פארנומען, אבער ער האט נישט קיין צייט צו זינדיגן, וואס וועט פאסירן איז ווען אויב דו וועסט אויב וועסטו טון השתדלות ריכטיג, וועסטו דו וועסט טון השתדלות ריכטיג, וועט די נשמה ארויסגיין. די נשמה וועט ארויסגיין, דו וועסט אויפטון, א מענטש וואס טוט חסד מיט אנדערע, א מענטש וואס וואס ער העלפט אנדערע, ער הערט זיך צו צו אנדערע, ער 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 האט א הארת פנים צו העלפן יענעם אין א ביזנעס און יענער וואס וויל קויפן, האט א געפיל, זיין נשמה קומט ארויס, ער דאווענט, ער לערנט, ער ער ברענגט ארויס זיין נשמה במחשבה, בדיבור ובמעשה, איז דעמאלטס איז גוט, זאגט די חובת הלבבות, השתדלות וועט ברענגען אז דיין נשמה וועט האבן אלע הרגשים און אלע חיים וואס ס'דארף, ס'וועט נישט האבן קיין צורך צו זינדיגן, פאר דעם האב איך דיר געהייסן טון השתדלות, אדער א שלב א' איז געווען איך לייג דיר אריין א נסיון וואס דאס וועט דיר מכריח זיין אז דאס זאל פאסירן צו דיר. און דאס איז די סוד ווען מיר האבן גערעדט די שיעורים אז די שפע פון א מענטשן, די אייבערשטער ברענגט א שפע און מען דארף עס אזוי ווי מען דארף געבן א שפראך פון עשייה צו יענער שפע, מען האט געזאגט אז דער אייבערשטער וויל אז זאלסט עפעס טון אז ס'זאל אריינקומען אין די וועלט דער שפע, דער אייבערשטער האט עס געברענגט ביז דא, און ווען דו רעדסט וועגן דעם און האסט בטחון צוביסלעך ברענגסטו דעם שפע אריין דא, ווי אזוי? דורך דעם. דאס איז די עומק פון יענער זאך, ווען דו טראכסט בטחונ'דיג, האסט עס אריינגעברענגט אין אותיות, און דו זאגסט תפילה ודיבור, און דו זאגסט השתדלות, אבער אלעס אויף א מין צורה אז דו פארשטייסט אז דו ווילסט ארויסברענגען דיינע חלקי הנשמה, דיין כשרון, דיין געפיל, וואס דו ווייסט אז די סוף פון דעם איז, בטל רצונך מפני רצונו, דאס איז דער סוף, דאס ברענגט דעם גרעסטן שפע וואס ס'קען זיין, דאס איז די כלי, מאך זיך נישט נאריש, נישט שטותים, פאר דעם איז א מענטש דארף לערנען, און דעמאלטס מאכט זיך א כלי, ער דארף האבן א ריכטיגע קביעות עתים לתורה, פאר דעם דארף ער דאווענען, און ער זאל זיך נישט שרעקן פון אנדערע מענטשן, ער מאכט יעצט א כלי, דארפסט טון אלע דריי, מאכסט אלע דריי מאכסטו כלים, ס'וועט קומען, ס'וועט קומען פון 100,000 זייטן וועט קומען דער זאך, דער בראך, לאמיר נאר ענדיגן מיט דעם, דער בראך פון פון יונגע מענטשן אין אונזער דור איז ממש לאלפים איז דא וואס זיי גייען צו די ארבעט, פיינע מענטשן, זיי גייען צו די ארבעט אבער די אין קאפ, ער לערנט אפילו חובת הלבבות, דאס איז די ווייטאג, ער לערנט אפילו חובת הלבבות, אבער אין קאפ האט ער א הקדמה פאר יעדע חובת הלבבות פאר אלעס, איך זוך צו ווערן א עושר, לאמיר לאמיר רעדן קלאר, איך זוך צו מאכן אסאך געלט, א היימישע משפחה, איך וויל ס'זאל זיין בהרחבה גדולה, איך קוק דארטן. מ'האט גערעדט אנדערע שיעורים פון דעם טעות אז א מענטש קען נישט ברענגען תוצאות מיט יענע זאך, אבער לאמיר זיך מתבונן זיין אויף דער חלק פון דעם שיעור. דו מאכסט נישט קיין השתדלות, איך האטס נישט קיין פאראיבל, אבער מיט דיין אכצן שעה וואס דו ארבעסט, מאכסט נישט קיין השתדלות. השתדלות איז זאלסט באמערקן דיינע פעלערן. נישט נאר כדי זאלסט מתקן זיין דיינע חסרונות, נאר דאס ברענגט, סור מרע ברענגט אז ס'זאל ווערן עשה טוב. היינט איז די יארצייט פון הייליגן ראפשיצער רב, האט עס אריינגעטייטשט אין א פסוק, דער ענין אז מענטשן זענען עוסק אין עשה טוב פאר זיי זענען עוסק אין סור מרע, עשה טוב האט נישט וואו צו חל זיין. מיר מיינען פשוט צו זאגן, ווען דו וועסט ארבעטן, ס'וועט דיר מאכן א מענטש, ווען דו ווערסט א מענטש, ווען דיינע חלקי נשמה קומען ארויס, און מער און מער און מער דיינע חלקי, דעמאלטס דאס איז די כלי, דאס איז דער כלי פון די זאך. די טעות, און זעט אויס אז מ'וועט נאך דארפן זאגן א גאנצע שיעור אויף דעם, אבער נאר זאגן דעם דעם פינטל, די טעות איז, ווייל די גאנצע סיבה פארוואס מענטשן ווילן זיך שפירן א מוצלח, ער וויל געלט, ער וויל כבוד, ער וויל, ער וויל נישט זיין קיין דורכפאל, איז וויבאלד אז ער שפירט זיך אזוי צוקלאפט, שפירט ער אז איך וועל האבן דעם און דעם און דעם און דעם און דעם און דעם, איך וועל נישט זיין קיין צוקלאפטער, איך קום אריין אין שול, איך קען זיך אליינס דעקן, איך וועל נישט זיין דער נעבעך, אזא מין צורך אויף דעם, מענטשן זענען מסכים פופציג שעה א טאג צו ארבעטן, ער וויל זיין בעלי בתים חשובים, פארוואס איז אים אזוי וויכטיג? ווייל ער שפירט זיך ליידיג. ווייל ער שפירט זיך גארנישט, ולכן איז ער מסכים אלעס צו טון יענע זאך צו שפירן. וואס דער מענטש כאפט נישט איז, אז ווען דיינע חלקי נשמה גייען ארויסקומען, וועסטו שפירן אזוי מין דערהויבן, אזוי דערהויבן, אז ס'וועט שוין נישט זיין קיין צורך, די גאנצע זאך איז נאר צו פארדעקן, ס'איז, דו לייגסט א כיסוי אויף א זאך, אויף א לאך, פיל אן דעם לאך! עסט אנפילן דעם לאך, איך זאג דיר צו דו גייסט עס נישט דארפן האבן, באמת באמת גייסט עס נישט דארפן האבן, א מענטש סיי תפילה און סיי השתדלות ארבעט מיט דעם מהלך. זיין נשמה איז נישט ארויסגעקומען, איז אויב אזוי איז ער א דורכפאל, איז אויב אזוי זאגט דער רבונו של עולם וויפיל קען איין מענטש, וויפיל קען מען, איך קען נישט. אבער אויב ער וועט דאווענען און ער וועט טון השתדלות, און ער וועט טון נאך א עשיה און נאך א זאך, און נאך א תפילה, און ער וועט פארשטיין איך ווייס וואס איך טו יעצט, איך ברענג ארויס מיין נשמה, אט אזוי, איך ברענג ארויס מיין נשמה, ש. ער וועט ווערן אזא געהאלפענער, ער וועט ווערן געהאלפן, במציאות וועט ער ווערן געהאלפן, מען דארף נאך אסאך אריין באקן גוט דעם יסוד, אבער דערווייל איז דא מחזר'ן, חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, פיקח הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדני חפץ מה צדקה יגדיל תורה ויאדיר.